Hello ripengrang, nisengba sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Ia video-na na·simangna jerangan na·song noko donge online-o tangka kamaaniko dakna chanchienggiparangna ia video-ko skiatenga. Ia video-de dingtang manchabegipa angni skironggijagagipa aro application ba website indakgipako angade skirongja, da·oan ian skanggipa chang ong·enga aro kamaiba nikkuja, ian skanggipa ong·enga. Haida na·simang ia video-ko nisoenggipa gisepba na·simangba indakgipa earning website-rango ba application-rango ka·e nikkujaengnaba donga, ian skang ong·naba donga, na·simang ka·genchim ong·ode. Indiba na·simangna iako aganatengo, na·simang darangkoba darangni gonggijako drana gita man·ja, uade na·simangni skaba namnika ong·aigen. Mane dingtang dingtang manderangde aganatgipa skiatgipa dongaigen, unigimin na·simang name nikgenchim ong·osa jakkalbo, name niksagenchim ong·ode, na·simang donaibo, uade na·simangni skaba namnikaosa ong·aia. Ia da·o angni aganatna sienggipade, TradeGain inemina minga, TradeGain ba AI Trade. Na·simang iano register ka·emina deposit ka·e adita tangka paisarangko income ka·na gita ba kamaina gita man·gen. Na iano komibioba 1000-ni starting man·a ia application ba website-ode. 1000-ni deposit ka·genchim ong·ode, ma·pangming lapmingde 2000 man·gen. Ba na·a 3000-ni deposit ka·genchim ong·ode, 6000 man·gen, ma·pangming lapming. Ba na·a 5000-ni deposit ka·genchim ong·ode, ma·pangming lapming 10000 man·gen. Indake double profit man·gipa ia application ba ia website ong·a. Na·simang jakkalna sikgenchim ong·ode, jakkalna gita man·gen. Ma·pang lap, ma·pang lap dake mane de double profit man·a mo. Unigimin ia AI Trade-ra 2026 bilsio nakataha, bilongen gitaltrak ong·a, na·simang ka·na sikgenchim ong·ode ka·na gitaba man·gen. Indiba ka·na skang na·simang video-ko niangchengbo, mai system ong·gen, mai dake ka·gen, iarang chu·gimikko na·simangna skiatgen. Ia AI Trade ba ia TradeGain-ora mai dake register ka·na gita nanga, aro register ka·ani ja·mano tangka kamaina gita maiko dakna gita nanga, mai dake iano deposit ka·gen, mai dake AI Trade ingipako ka·gen, iarang gimikko na·simangna skiatgen. Kali na ia application-na ia website-na salo changsa mangmang open ka·e, second 15 mangmang somoi jakkalna gita nanggen. Unon na·simang ia application-o salanti income ka·na gita man·gen. Unigimin iarangkora mai dake man·genchim, hai da·o phone-ni screen-o joljol na·simangna talataniko dakanggen. Video-ko na·simang chu·gimik niangbo, iana interest ong·giparangde da·o joljol phone-ni screen-o niangna. Da·ode na·song an·tangtangni ID-rangko open ka·joko degree re·bagen, notification iano dongja, iano chang dakgipako step ataigen anga, chang degree re·bajok. Da·ode ianode na·simang indake ong·meskana iade ong·aha ine chanchienbe. Na·simang iano deposit ba na·simangni tangkarangko add ka·kuja ong·genchimode na·song iano trade ka·na gita man·jawa, ba tangka kamaina gita man·jawa. Skanggipa na·song iano tangkarangko kamaina gitade, an·tangni bank account-niko ia TradeGain wallet-ona invest ka·na ba deposit ka·na gita nangtelgen. Uni ja·mansa na·song AI Trade-ko stepe salanti tangka kamaina gita man·gen. Iano stepatgenchimode nikna gita man·gen. Ia AI Trade ingipao stepataha. Ianibo da·ode ong·o, balance dongkujanigimin ba deposit ka·kujanigimin AI Trade. Ianonon indake mesokenga. Iano tangka deposit ka·jokode iano green colour ba tangsek tangsek dakgipa colour ong·katgen. Iano AI Trade ingipao stepemina an·ching income-rangko man·gen, book profit ingipao. Da·ode iarangko dakna gitade deposit ka·na gita nanggen ne. Anga na·simangni mikkangon joljol deposit ka·eba mesokatgen, chu·gimikkon na·simangna anga talatgen. Da·ode iano tangka kamaina gita ba deposit ka·na gitade, bank account-tangoniko deposit ka·na gitade, iano wallet dakgipani logo nikenga mo, iano wallet box dakgipani logo nikenga, iano stepna gita nanggen deposit ka·na. Iano stepatani ja·manode na·sima iano nikna gita man·gen, na·simani bimungrangko nikna gita man·gen, ba profile-rang donggenchimode nikna gita man·gen. Iano total balance-rangko nikgen, INR, rupees, dingtang dingtangrangko iano nikna gita man·gen. Angade da·ode 0, main wallet-oba 0, additional wallet-oba 0, gimikon 0, maina anga deposit ka·kuja gongsaba. Na·songba deposit ka·kujagenchim ong·ode indake mesokaigen. Da·ode iano deposit ka·jokode balance mesokaigen. Da·ode deposit ka·nade iano ka·machiko indake ku·sakchina indake saldotbo. Saldotani ja·manode ianon account activities ingipani line-o deposit, withdrawal, iano chain, history, deposit inggipa donga. Deposit inggipao na·song stepna gita nanggen. Iano deposit inggipao stepo. Deposit-o stepanggen. Deposit-o stepatani ja·mano iano mamungkoba dakna gita nangjawa. Iano gnigipa line-o donga. Deposit with INR. Iano stepna gita nanggen. Iano stepo. Iano stepatani ja·manode ge·sa scanner code ong·katbagen. Da·ode na·simang ia scanner code-ko screenshot ka·na gita nanggen. Ianoko mo na·simang nikna gita man·enga. Minimum deposit ian USD USD-de maiba 10 dollar aro INR-de 1000, 1000-oni deposit ka·na gita man·gen. Ian komigipa ong·aigen ne. Da·ode na·simang scanner code-ko na·simang screenshot ka·bo ne, screenshot ka·e ra·chengbo. Uni ja·mano na·simang Google Pay, PhonePe, Paytm jegitaba na·simang re·ange iana payment ka·atemina chu·gimik fill up ka·na gita nanggen. Natna deposit na·simang payment ka·atani ja·mano enter amount, iano na·simang baita payment ka·atachim iano amount gapatbo. Uni ja·manode enter UTR number inggipade na·simang Google Pay, PhonePe, Paytm jegita ka·atgenchim ong·oba na·simani payment ka·atani ja·mano UTR referral number donggen. UTR referral number ming 12 donga, iano iako gapatbo, copy ka·e gapatbo, ba copy ka·na changjagenchimode mingsa mingsa nie gapatbo. Uni ja·manode UPI ID ine, enter UPI ID, your name. Iano na·simang Google Pay, PhonePe, Paytm jegita ka·ata, na·simani UPI ID-ko iano copy ka·e paste ka·bo. Uni ja·mano UPI inggipaba ia UPI-ode UPI-kon donaibo. Uni ja·manode na·simang ka·mao nikna gita man·gen. Iano click to upload screenshot. Click to upload screenshot ine aganenga. Iano sikdepe na·simangni payment screenshot-ko iano upload ka·bo. Na·song payment ka·atani ja·mano screenshot ka·bo, tangka watatgipani napangjokode screenshot ka·bo, screenshot ka·ani ja·manode iano photo sikdepemina na·simang re·babo ne. Da·ode anga ong·aha, iano anga amount-ba gapataha, aro anga payment-ba ka·ajok, payment ka·atani ja·mano UTR referral number-ba anga iano gapataha, iakode blur ka·e mesokatenga, aro angni UPI ID-ko Google Pay-niko iano paste ka·e gapataha. Ia UPI inggipakode joljol donaibo, IMPS-ko na·simang chin ka·rambe UPI inggipa donaibo. Uni ja·mande anga photo screenshot-ba iano upload ka·aha, na·simang iano nikna gita man·enga. Na·songba indake matchotjokode iano nikgen submit investment ingipako sikdepataibojok, unon nang·ni deposit ka·gipa napaigenok ne. Da·o anga submit investment-ko sikdepaigen. Sikdepatenga, processing ong·a ine iano nikna gita man·gen. Aro na·song kosakoba nikna gita man·gen. Converting inemina seako nikna gita man·gen. Ka·mao processing. Iano seng·na gita nanggen dikdiksa ne. Success ong·a, deposit request submitted, waiting for admin approval. Okay dakaibo, ian success ong·manaha. Okay sikdepatani ja·manode ong·aijok, uni ja·mano na·simang back ka·aibojok ne. Back ka·bajok, back ka·bani ja·mano anga da·o dikdiksa seng·gen, maina admin-ba maina robot ong·janigimin, mandesa chalaenganigimin dikdiksarangde somai jakkalna gita nanggen mo. Anga da·o dikdiksa seng·gen, napjokode iarangon mesokaigen, da·o anga dikdiksa seng·na. Ong·aha ne, angni deposit ka·gipa napahakon, anga da·o dikdiksa minit 5 ba minit 6-rangni seng·ani ja·mano open ka·emina niataiaha, ian dike re·baaha level upgrade aro congratulation, level 1 successful inemina nakataha ne. Da·ode napahakon mo angni deposit ka·atgipa iako close dake donatena. Da·o anga chang dakgipako sikdepatenga. Ia tik nibo napbebejok ne. Ia nibo na·song nikna gita man·enga. Ian mo. Ian total balance-nigipao. Ian dollar-de 12 dollar aro rupees-de 1137. Maina 1000-an deposit ka·achim. Indiba 137 bonus dakemina man·a. Bonus man·dapani 137-de lap ong·a. Da·ode iano nikna gita man·engjokba, da·al deposit ka·a, da·alin na·simang napgenchim ong·ode ia balance-rango nikgen. Da·ode maidake iano balance napgipakora tangka kamaina gita man·skagenchim mo. Da·ode iano income ka·na gitade na·song deposit mangmang ka·e dongengenchim ong·ode gongsaba income dongjawa. Salo changprak somaiko dikdiksa on·titimamang somai ra·e AI trade ingipako sikdepe donna gita nanggen. Uni ja·mansa an·chingara income ka·na gita man·gen. Da·ode bilongen simple ong·a, easy ong·a. Da·ode na·song iano salanti tangka kamaina gitade iano data dakgipani logo nikenggipa iano sikdepna gita nanggen ne. Da·o anga baita balance dongachim na·simang chu·gimikan nirikaibo ne. Da·o iano sikdepgen. Sikdepani ja·manode da·ode na·song iano nikna gita man·enga ba ia AI trade. Da·siode indike melmel dakesa mesokachim sikdepnaba man·jachim aro sikdepgenchimbo mamungba kam ka·angjachim. Indiba da·ode anga deposit ka·anigimin AI trade iano sikdepna gita man·aigenok aro profit-ba man·aigenok iano second-rang changen. Da·ode anga AI trade ingipao sikdepgen. Salanti iano sikdepna gita nanggen. AI trade da·o anga sikdepaengenga. Da·o anga sikdepataha. Iano second 15-na kingking iano somai re·enga ne. Second 15-san maina dingtang dingtang na·ara rama re·joljol, kal·joljol daknaba man·aigen. Bang·a somai nangja second 15-mangmang. Ia second bon·jokode book profit ingipao sikdepna nakatskagenok ne. Ia book profit ingipao nakataha. Da·ode na·song ia second bon·ani ja·mano book profit, ia book profit ingipao sikdepatna nangskagenok ne. Iano sikdepo indake jrangjrang dake nakatenga. Anga da·o baita man·aha. Da·o anga baita man·jokna 2D profit iano 40 man·a ne. Na·song nikna gita man·enga 40 man·a. Ia nibo na·song nikna gita man·engen 40. Salanti na·song indake AI trade bosdepe 40, basakoba 50, basakoba 60, 80, indake income ka·na gita man·gen ne. Da·ode confirm step ataignok, confirm ong·aha. Da·ode iano anga main wallet-ona re·batena. Aro iako mingsa aganatjolna, na·simang iano trade ka·engon salanti iano gualnabe ne, je dakenchimba na·simang salprakni gisepon iano sikdepemina AI trade box sikdepna gita gualnabe, unosa na·simangna income re·anggen ne. Ong·jaode na·song iako sikdepna gualgenchim ong·ode salsaniba mitam mitam. Aro na·simang iano AI trade box sikdepengon da·o anga 40 man·meskana, na·simang 1000 bate ka·genchim ong·ode, 1500, 3000 ba 2000, 5000 indake ka·genchim ong·ode, na·simang salon 200, 300 ba jegitaba income ka·na gita man·gen. Bang·a deposit ka·ani kri, bang·a invest ka·ani kri, na·simang trade ka·aniba profit-ko man·gen. Angade da·o 1000-nisan start ka·ani gimin, salo 40 ba 45, 50 indakesan man·gen. Deba na·song 2000, 3000-ni ka·genchim ong·ode, 200, 250 aro jegitaba man·aigen mo. Da·ode anga na·simangna main wallet-nibona re·bae mesoktaina, main wallet-ona. Inibo da·ode na·song iano nikna gita man·engjok, aro main wallet inggipao 12 dollar inggipani line-o ino point 42 baribajok, point 42 baribajok, aro na·sima ianoba nikna gita man·gen, point 42 ianoba baribaako, aro iniba na·sima nikna gita man·gen, 1130 baita ba sanchim dasiode, indiba da·ode 1176 ong·jok. Ian dake na·song bariruruaigen ia AI trade inggipa mangmangkosan salo changprak bang·gija second 15-ko somai ra·e sikdepnasan nangaigen. Indake na·song income ka·na gita man·gen. Aro iako aganatna, na·simang iano invest ka·engon, na·song ma·pang 1000 deposit ka·genchim ong·ode, ma·pang lap gimik 2000 man·gen. 3000 deposit ka·genchim ong·ode, ma·pang lap gimik 6000 man·gen. 5000 deposit ka·genchim ong·ode, ma·pangming aro profit-ming 10000 man·gen. Indake na·song baitani invest ka·a, ia gita ma·pang ganda ganda dakemina, na·simang iano income ka·na gita man·gen. Ne, aro iakora na·simangara na·a darangkoba downline man·jagenchim ong·oba, iano trade ka·chimchimiba na·simang income ka·na gita man·aigen. Indiba na·song ianoniko withdraw ka·nade, 45 days-ni ja·mano withdraw ka·na gita man·gen. Jeko agangenchim ong·ode, sal 45-ni ja·mano iako na·song an·tangni bank account-o withdraw ka·e ra·na gita man·gen. Gimikko withdraw ka·na inoba, ba na·song name nikenchim ong·ode, aro deposit ka·dabeba, ba iano gitchargipa wallet balance-chi na·simang iano trade ka·na inoba, na·simani skaso ong·aigenok, ne? Aro iakoba na·simana aganatjolna, jerangan na·song an·tangni downline-o an·tangni ripengskarangko join ka·atna sikengachim, ba na·song downline tarigenchim ong·ode, nang·ni ning·o join ka·genchim ong·ode, bang·a profit-rangko man·gen, bisongba deposit ka·e nang·gita salanti trade ka·genchim ong·ode, bisongni commission-ba salanti re·bagen ne. Na·song an·tangni ripengskarangna an·tangni link-ko share ka·na sikgenchim ong·ode, ka·mao saldoatgen, nibo my wallet inggipani line-on ka·machipakna indake saldoatbo, ianon invite inggipa donga ne. Iano invite inggipa donga. Ia invite inggipao sikdepe na·song an·tangni ripengskarangna invite ka·na gita ba share ka·na gita man·gen. Iano sikdepbo, sikdepani ja·mano na·simangni invite code-kosa nanggenchim ong·ode, iano sikdepaibo ne, iano sikdepaibo. Iano sikdepe na·song an·tangni ripengskarangna register ka·e on·na gitaba man·gen, ba na·song gimik link gimik support ka·jole watatna nangnigenchim ong·ode, iani line-o donga, ia copy ba lekka dakgipa, calendar dakgipa donga, iano tape sikdepatebo, iano copy ka·aibo. Dake copy ka·bo, copy dongani ja·made na·song WhatsApp, Facebook, Telegram, YouTube, jegitaba na·song an·tangni link-ko share ka·atebo. Je mandean nang·ni link watatbo join ka·genchim, join ka·emingna, bisongba deposit ka·emingna, trade ka·jokode, salanti trade ka·jokode, baditani kingking bisongara trade ka·engachim, ba badita amount-ni deposit ka·e salanti trade ka·enga, iani kri nang·na profit-rangko man·gen, aro bisongni trade ka·ani kri nang·na salantio income-ko re·bagen. Ian dake na·song team tarina man·genchim ong·ode bilongen nambatgen. Ba team tarina man·jagenchimoba na·simang deposit ka·emina trade ka·ebo, indake na·song income ka·na gita man·gen. Deba na·song man·a dipade team tarina gita joton ka·bo, uan income ka·nade ta·rakbatsranggipa ong·a. Na·simana da·ode iani gimin chu·gimik chem chem skiataha, deposit ka·oni, register ka·oni, trade ka·oni, kamai a·oni, invite ka·oni, gimik daken skiataha. Aro na·simana da·o mingsako skiatsrangna, na·simang ia application-ko download ka·na gitade man·ja, da·ode man·kujaenga. Deba na·simang mikkangchi ia app-ko download ka·e jakkalna gitaba man·gen. Deba na·song da·o man·a man·ja kingkingna jakkalsona gita add to home screen dake jakkalbo, ian app-rang gita apsan ong·aigen. Add to home screen dake jakkalna, iano noksko na·simang line ge·gittam su·totgipa totgittam nikgen. Dake sikdebo, sikdepatani ja·mano iano na·simani phone-ora bano dongachim. Dake sandebo add to home screen ingipako nikgen. Add to home screen ingipa donggen. Iano na·simang su·dikaibo ne, iano dake su·dikatbo. Uni ja·mano trade gen ine nakatgen, ba na·song jegita biming sina sikgenchimoba, iano seaibo. Uni ja·mande add inggipako step-o add ong·aha. Da·ode form-atin back dakangaibo niboda. Da·ode trade-gen. Indake nakate dongaijok. Na·song iako open ka·e, open ka·e jakkalna gita man·aigen. Na·song indake app-rang gita dake jakkalskana gitaba man·gen. Da·o mitingde ne. Na·song altu ben iako jakkalna gitaba man·aigen. Gipinni link-rangchi napangna nangjana gita indake shortcut na·simang jakkalaibo nambata. Ripengrang, da·ode na·simang chu·gimika nikangaha. Ia AI trade-ora ba ia trade-genora maidake tangkarangko income ka·na gita man·a, maidake deposit ka·a, maidako income man·a, badike badike mairang daka, iarang gimikko na·simangna chu·gimik skiatman·jok. Unigimin na·song namnikgenchim ong·ode na·song jakkalna gita man·gen, ba namnikjagenchim ong·ode na·simang agangiminta donaba man·aigen. Uade na·simangni ska ba namnikaosa, ba na·simangni kusiosa pangchakea. Indiba ia AI trade, ba ia trade-gende bilongen nama, na·a 1000-ni deposit ka·e 2000 man·ode bilongen nama, 3000 deposit ka·e 6000 man·a ong·ode, 5000 deposit ka·a ong·ode 10000 man·a ong·ode, iara namjama, bilongen anga an·tangde name nikaha. Mo, aro na·simang baditana kingking iano deposit ka·e trade ka·achim, iani kri na·simang profit-ko man·gen. Aro na·simang iano refer ka·na gitaba man·gen. Na·song saksa sakgipinko nang·ni ning·o join ka·atgenchim ong·ode, nang·ni ning·o join ka·giparangba badita amount-ni bisongara AI trade ka·engachim, deposit ka·e trade ka·engachim, uani kri nang·na commission-rangko salantio daily level income-rangko man·gen. Mo, aro bisongni ning·anikoba man·gen. Indake na·song saksa sakgipinko an·tangni ning·o join ka·ate, bisong trade ka·genchim ong·ode, income-rangko man·gen. Indiba na·song darangkoba join ka·atjagenchim ong·oba, saksan tangtang iako na·a saksan dakna inoba cholia, na·a baditana kingking iano invest ba deposit ka·emina trade ka·genchim, salantio na·simangni invest ka·ani kri, na·simangna AI trade bako step-on na·song profit-ko man·gen. Ne, anga na·simangna AI trade-koba step-e mesokata, anga maidake step-achim iata joljol na·simang ja·rikaibo. Aro ia application-de 2026-osa launch ong·a, bilongen gitaljak, haida na·a ka·genchim ong·ode, na·an skang ong·naba donga, na·a skang ka·emina, saksa sakgipinko na·a man·e mesokemina, nang·ni ning·o sakgipinrangko refer ka·emina, bisongba trade ka·genchim ong·ode, na·a bisongni profit-rangkoba ba commission-rangkoba man·gen. Unigimin na·song jerangan ia AI trade-o ba ia trade-geno register ka·na nangnikengachim, anga na·simangna video-ni description-o angni number-rangko on·ataha, aro na·simang da·o screen-o nikenga. Ia screen-o nikenggipa phone number-o na·simang contact ka·atebo, WhatsApp ka·ataibo, na·simangna anga register ka·ani link-ko watatna gita man·gen, ba interest ong·genchim ong·ode, namnikgenchim ong·ode, na·simang angna contact ka·atebo mo. Aro na·simang jeni ning·on join ka·engachim, uade na·simangni skaosa ong·aigen, angni ning·o join ka·bo ine na·simang darangkoba aganja, uade na·simangni jeo na·simang kusi ong·bata, na·simangni namnikbatgipa ripengrango na·simang join ka·na gitaba man·aigen, uade na·simangni ska ba namnikaosa ong·aigen. Aro iako aganatengo na·simangko jakkal chong·kabo ine aganjaenga. Na·simang jakkalna sikgenchim ong·ode jakkalbo, jakkalsalna sikgenchim ong·ode na·simang donaibo, uade na·simangni ska ba namnikaosa ong·aigen. Indiba jerangan na·simang iani link-ko nangengachim, kakket ong·e deposit ka·e invest ka·e nina sikengachim, kamai ka·na sikengachim, nikenggipa screen-o phone number on·atenga, contact ka·atebo, aro na·simangna description box-oba on·atman·aha. Da·alni video-kode iano bon·atna nangnika. Aro ia AI trade-ni gimin, anga na·simangna next video withdraw proof-rangkoba, maidake bank account gapata, iarangkoba na·simangna anga skiatgen, na·simang ia channel-on man·sogen. Unigimin da·alni video-de iano dontongna nangnika, na·simangba sakantikon mitela.